Ehón rastattú áñçileyo gana, kelasot gólileyo gana, modorasáttu neledde fuain íneyo gana gar, eskulóttu neledde fuain íneyo gana gar. Te ín kiyólla aiyér, añárar sosaiti endilla kiyólla óigiyoi? E ín obostá aijja añára diskas goijjum, ar dase Facebook, YouTube mazé goillé añára hon óigiyoi. Añárar eskulor ekkán bicí strict rule asé de, noóilde honó zasi gad diyére eskulot aní no faribó ekkán. Dui lombor mazé e gana ogore ín gai no faribó, fan sigaret tani no faribó, illa ki asé, strict gorí rule asé de éçe bútore. Te éçe gana ga fuain de. Te gana gailé te fuain de fiçi kulone no zai lói, fottí zone mobail muntú zai video viral óigiyoi, te ín forogói. Toi ehón dase mani somaje kondi loi giyé hoilé ehón hobo nai re ar ki. Toi onora video bare meherbani gorí ere dase last forzonto saiban, yar fore onora buzí faribá de añí video uggwá kiyólla banai de yián ere. Ontolla onora buzí no faribá yián lai. Assalamu alaikum. Acá gorí onora beggún aram asó. Alhamdulillah, onora dua Allah ye añáre aram raikké. Toi aijja bicí lamba time óigiyoi onora loi video no banai de. Toi ere student ókkol hotá loi macá de onora video kiyólla no banon. Toi añára hodún onor ela boi táki, onor chemistry lesson lai, yáto bio lesson lai, ella ella voice message ókkol de. Toi asóle etarare hoi añí de ehón ekka hál cúndor nai, one fore ki zum tuli mang hoiyére zuab di félai. Toi onora de sosai de, onora uggwá sinta gorí sosai. Iyottún hom mail loi zodde Facebook mazé gom video hom dahá zar. Ze gom video dahá zar, beci video hondilla hoilé controversy re ki hoó de cúru gorí de endilla hodún video. Ontolla ete utere hoór, ontolla utere etere hoór, e dóronor video. Zilla niki fulic cútto din soille de, bura uggwá mental ola uggwá maiyafuaye ekkán hotá hoó de ki, Bormar no zaiyum hoó de yián. Te yiánore dase kor ki gorí ele, viral gorí ele, fottí zaga zaga. Fottí channel ot, TikTok gorí yián, Facebook gorí yián, YouTube mazé hom faiyé. Toi zena zena mazé yián lota da boyes na hotá yián. Toi manúic uggwáre zodi en hoilé yián. Toi dóro, for example, uggwá maincé zodi endilla gorí hotá hoó na, uggwá ar uggwá mental uggwá maiyafua. Toi zattú niki honó confidence nai. Toi ohala, ehón de Bormar mazé hálot cúndor nai, ehón de military ye marer, e ye marer. Tuáñra ehón zaito, tuáñra zodi ehón ente de hothát dile, Bormar mazé zaiba nai hoilé hámaká íba no zaibo no hobo, hoto nai. Hobo to, hámaká íba hobo. Añí no zaiyum hobo to. Te illa no zaiyum hoi to hotá ekkánore dase ki gorí haçi haçi click loi dase ki gorí ele bar gorí ele. Thík asé? Toi ende Zakir Naik tarar voice clip to maze maze aile haçi haçi ere hodún ki hoi de bar gorí fela. Mottor ki intention dada en hoile iyanor, etarar channel e bar gorí felai. Nizor channel ore bar gorí felai, nizor profile ore ki gorí felai, fabolla hoire, ar zonor ki dignity re loss gorí fela. Te endilla manúic to asé duniyar uore, nai zano. Toi illa illa ham ókkol gorer. Toi ekkán homte homte amottu ar hodún cúru óiye. Zen niki Kimong. For example, Kimong e dase, asóle Rohingyar uggwá leader hoile sóiyi, eçe camp or maze, zen niki hás gorí fonná fori aiccé de Bormattú fuain ókkol asé eriya. Ar kissú eçe foriyére, tura mora cíkké. Beggún dase lagi hoçé NGO maze. 10,000, 15,000 tiya buli kore, añára beggúne dase ki gorí life career kore, eçe lagai dile. Toi endilla Kimong e saite buli 10-15 házar tiya, ar zendilla niki añára onora hamar, endilla hamai faitto. Hái uggwá no hamaire Kimong e camp or zun niki Rohingya ókkol asé taralla buli hoiyére training conduct gorer, tarfore endilla oinno zagattún ki media ókkol aile taralla hotá hoór, tarfore endilla youth empowerment or ham ókkol hoite. Toi ibe zetunilla channel loire ham ókkol goitte, etunilla channel loire ibe ham ókkol ore ki goijje, goijje komolla hoiyére. Toi íba saite buli zendilla niki eçe uddor maze koumor bonnam gorí Rohingya camp or maze ella maramari or ese hoiyére, ehón te endilla bana ókkol dere third country zabolla ki gore de, apply gore de, hoze vote zona niya. Te endilla dase Kimong e sóiyi gan apply gore de zagói third country zaite buli resettlement olla. Toi Kimong ín olla apply no gore, ín no sa, Kimong sa de kiyólla koumor faidar lage hoiyére. Toi endilla Kimong e hodún hosto goríyere, asóle camp ottu uggwá leader to hoile dui Kimong ore to foribo. Toi yara Kimong e 500 maincór bútore ere, 3 lombor tolla hoijil de, toi leader bútore. Toi endilla ekkán position ot giyé moto maincé dase uggwá negative side zin asé, inore orbikke tuli di boi táke. Thík asé? Ín dase narrow minded or manúic ókkol, ki ókkol, hásolot ókkol eriya. Toi ekkán. Toi yar bade eggúa bóut soli giyé, bóut soli bade dase ére uggúa giya wa Rohingyar uggúa dialogue solil, toi uggúa Cox's Bazar uggúa conference solil, gom asé, kessú kemor committee dase board member zetará asé, board member tará dase ki óiye, Cox's Bazar conference uggúa dakil. Toi ére giya wa diaspora ókkol accíl, wa bidecor mazé zetará niki añárar Rohingya ókkol ehón asé, tará area, zetará niki responsible giya conference gom asé, zetará ki fai chance fail meeting iyór mazé uçíballa, etará accíl. Toi endilla mottún dase añárar bout bái ókkol zaiyóre ki óiye, attend óiye meeting ibát. Toi ére uggúa asé, Naser Zokori hoiyóre uggúa bái, toi iye goi dase, mani Rohingya kempottú video tuille, ar dase talent ore show goijjé de nan loiyóre dase, mani tinnúa sairgúa fuare dase dakil wa. Zene ki uggúa giya wa robot banail de Toyib buli hoó. Ar uggúa rapper gana gaa de giya Ruhel Khan. Ar uggúa dase giya wa education light channel or mazé video bana de zene Shohid hoó gom aiwa. Toi e tinnúare dase ki óiye, tará dakiyóre ki óiye, kessú prize ókkol dil, diyóre dase ki óiye, hoká Shohid hoó goijjil in ki óiye, tará gin tará aigiyói, utará gin utará aigiyói. Toi ére kessú sóbi aigiyói, sóbi in dase ki Facebook ot tuillí. Toi inti maincé ki gorer? Toi zene ki ére Naser bái uggúa asé, Naser báire haçi loiyóre dunu giya wa Ruhel Khan loi Shohid loi lagai der. Toi yar bade ure Toyib asé, illa sóbi tóbi re mani haçi siri kuru guri, mani AI lagai dire hoto no hoto illa gori felan goili. Just only kellan goile nizor channel lo viral óbolla gorí. Toi ére hon kempor mazé endilla gor nai de, channel sára gor nai. Fottí góre góre ki channel. Toi in ki no, viral no. Toi viral óbar uwai óilde ki óile, gom maincóre bejjoti goron. Gom maincóre bejjoti goille mane ki ó viral ói zagói. Zene ki MS Aziz. MS Aziz e giyattún, Turkittún video gán tule. Toi iye uggúa, iye hondilla content bana de añára hoit fari. Toi e motto uggúa content or mazé ekkán hotá motivation dil duwa. Motivation diye de ére hodún gal lagi. Hodún gal lagi motto ete dase gore giya wa gal fara gara cúdu je. Toi iye uggúa video soli de hás gori YouTube mazé. YouTube mazé te giya Malaysia ttún giya Hafsa bole uggúa sadi goi udur mazé hare ibar galar gara cúdu je. Toi in mottor galali gori dudi kellan goile, iba channel lo viral óbolla, gori galali gori mari hoile hóraf, hóraf hás goijje hon óibo, en hoiyóre gori diya. Toi endilla ar mottor iye dase, giya wa Malaysia ttún zano niki añára Nur Kamal 360 óile beci siniya. Iba iye komolla hoto illa hás ókkol giya practically gori de gori. Yar bade video sáte iye dase bout kom ókkolore, añárar community ókkolore ki óiye dase, modot goijje asé. Hás gori añí de ibattú bout modot ókkol fai. Toi endilla Rohingya ókkole ígor modot no fade endilla manúic beci hom. Toi ar iba content zin banai endilla informative. Ar dase beci maincóttu beci zor lage de endilla hóbor ókkol share gori. Toi hás gori hote sona, Malaysia zadde manúic hodún kiyót fori giyói, ziyólot fori giyói, yá to hóbor no far, e dóronor endilla maincór zuni family asé, etarattú hondilla ocánti, etarattú cánti efan, ifan, en hoiyóre dase iba zeilla sóos loire news ókkol cover goitte fari. Endilla sóos ókkol news ókkol, endilla sóos ókkolottú news ókkol cover gori bade, óde information in di. Mani tará se ge family ókkole ki faban buz faban gori. Toi endilla uddu like ola gom manúic giyói. Toi YouTube mazé hoito saile ibar content in dase ki beci popular o, beci maincé saiyo, support gori. Asole real hoito saile he deserve it. Son, toi iba uggúa content banaiye, mani hondilla hoile, mani añára youth ókkolore ki gori? Empower gori, mani añára only ekzonor side or hoitam. Overall loire side beggúnore hoiye na. En hoiyóre uggúa content banai, ete uggúa adhika thaim lagi hoóde uzur ókkole galai gorer, en hoiyóre uzur ókkole dóri táki uggúa. Toi kintu uzur ókkolore hotá ek hoite de ar hodin. Toi ére only killik haçiyóre ki ói giyé, yar negative aspect zan asé nane nela félaiye. Toi endilla mazé iyan aspect nan ze fúnibo tattú lab de hondilla hoile, igo negative hotá hoi dilla lab. Kiyólla iyane ki, hotá gura no nuwa. Just haçiyóre killik nana inne duwa. Toi aspect zedin asé ére, beggín nuwani. Just mottor honna negative aspect zan asé na inne di. Te endilla gorí manúic ókkole coloring no coloring gorí félar, dignity loss gorí félar, tarfore kiyó gorí félar, íbar ekkán bodnam gorí dase ki gorér, mane community muntu aner. Toi only mottor gorí di kiyólla hoilé, ó íbar page channel, íbar baro goríbar line hoiyóre. Toi zenore enot de Nurkamal 360 asé ki copyright strike diya cúru goijjé, hoggwá channel already remove ói giyói. Toi ekkán. Toi yar bade, ehón ganar gan aiyé na. For example, añí ehón Kemtoro Hattotala bazar zan asé namazé computer duan diyé. Ó bazi ki hoitam, ede bura maincé bole serial laiyé de. Hoiccá maincé yó siriyal laiye, bídiyo laibolla, fílim boríbolla. Yá bade bidiya no aiyé zak zak. Aññí onorare yá ekká sóbi dahái dé, ibá dase fílim laiccé dé no fai, giya ba dura di dé. Aññí dé tuñí fílim kiyólla, tuñí fílim sai ki goríba dé? En hoi toi endilla fílim bídiyo wagera hoóde iín añárar community loi ki óiye, culture dóilla óiye. Mani sadaron daily life mazé use gorí dé dekí dé illa kosic. Mani guná hoóde iín guná noó buli dé tará dé illa óiye direct practice. Toi añára de, zetará kintu aiccé tará de, añára koumor dór mazé ín no gorí, añára koumor dór mazé hagosor hasor dók, eilla gonzi wagera lailín goríba, zeto dóronor document wagera lage, zeto illa dorhas lage, Barmisor dorhas óilok, Inglicor dorhas óilok, e dóronor has ín inti goríba de, gana wagera bídiyo hodin, bisiyére, añára de guná ín hone lobo. Toi hailla mori zaile añár hoboror mazé gunár isali sóab zattán no táke mane tuáñr, tuñí fílim saiba de eçé giya mazé, kempor mazé, óde añár hoboror mazé dase isali sóab ín zat no táke mane. Toi en hoiyére nubuzá de tarare kore báñgir hoiyére zuab de foribó. Toi en lagile dua di. Toi yala sai. Gana, hono gaiyé hoi yián hotá de no. Gana uggúa gaiyé dóro, yala añára kelas ot goille ar fuainde gana ín mari. Toi rastattú añleyó gana ín mare. Ofisot zaileyó de gana ín. Toi óntolla hon son, ze institute or mazé, ze organization or mazé, ze position or mazé, ze place or mazé, one zai sona. Ó dekíba de gana ín gar, óntolle fúner, óntolle gar, óntolle fúner. Toi uduggún maincór demakor mazé ín foror mani. Ín hondin de giya gana wagera ín de hondilla siz dona hoitó faro. Añáttu yián mazé hone, añáttu honore yián mazé añáttu foto de hone de bui. Etolla buli yián no hoirai. Toi for example, huzur ókkole hoiyé de fúinni, hondilla hoilé Allar nobire dase, Allaye de fathai de tal bazanare mithabolla buli hoiyé. Toi yala tal bazana ínore dase añára engori promote gorí dile, toi añára eçé yó toi isali sóab ín no táibo né, lagatar. Toi añára kiyólla ín goijjum, nize zani fúniyére. Toi e dóronor music ókkolore promote goródde ínolla buli dase uggúa huzure ki goijjé, boyanor mazé dase ki hotá ín tuille, ín tuille de ínolla buli hoduggún maincé dase íbare galai gorér. Toi zeniki hoitó sailé, dóro giya zane niki añára superstar hoi, íba sób somoi goré de galali. Toi í gor fate de amotto, íba de hor gaddi galai goré de amotto uñdda uñdda ói ergua galai goré de ar uggúa neille. Toi endilla aró hodún dase dhoilla bodhoilla mani ókkol dahá za, mani eta mote riya, honte Allah zane. Ehón time hondilla óiye hoilé mani gom hotá hoilé dase ki, mani tún ullor loi lage, mani í gor opposite mani beci ói zagói. Mani zobana direct endilla óiye hoi fariba direct. Kiyólla hoilé íbaye boyanor mazé gom hotá gán cíyai diyé de. Toi dor mazé uggúa maincé zodi íbare galai gorí dile, bejjot gorí dile, íbattú ar hotá hoitó hobo né, no hobo. Tóile muúntu zaiyére gom gom creator ókkol eçé tábo fán lanné, eilla hotá gorí hobo fán lanné. Zetóttu homi zaiboi to, zetóttu ki ói zaiboi, hóraf creator bari zaiboi, zetóttu giya wa maiyafua uggúa rasta bañçer yián video gorí tuli diyé, eilla hoito yala dahá zaiya. Ei beci viral ehón. Toi ínore support goré beci. Eçé asóle ei online or mazé beci solibo de, beci tiya hamait fariba de, honniyó gele cótai nagin. Zetólla tuñí cótai no tuliba, eto maincé beci support goribo, beci faiba. Kintu work done zero de no mola goro saiyon. Toi ekkán. Tóile yala last video conclusion ot aiyí. Añárattú sób somoi matá mazé sinta lagór de ki hoilé, añára koumolla ki ham gorír, añárattú ki gorón sa. Añí ki gorí de yíanottún añárattú ki cíkit farer. Sób somoi cíka cíki babote ki lagór, matá mazé sinta no lagór. Añí video zonna banai de, ibattún maincé ki cíkit faijje, ennan dilor mazé rakí zodi video banai dile, hámaka añárar community change ói zaiboi. Ennan añárar zimma, añárar responsibility ennan, añárattú asé na ki gorí zaur, hámica gorí zaur. Kissú kissú giya manúic ókkol dase giya ókkol, cekayot ókkol gorédde, ínore sairé zodi añára fissá zai dóile, mane añára give up gorí félai dóile, añára honotte success no óiyum. Te success óite añárattú ki gorí félai, sób somoi always hard work gorá foribó. Toi acá gorir añárar community beggún buittó zon, ar dase e dóronor hasinottú añára bai tákiyum. Toi ar zendilla goríballa hoiyóre añára content creator ókkolore ekkán last toi hoiyí diya, endilla gorí soli zaiyum buli acá gorir. Ontolla assalamu alaikum wa rahmatullah.